Karo pen ngumpul. Hold up. Balik maning. Iya. Tuku loro, Bro. Anu kaya, lor kaya, lor pom bensin ya. Oh, menasim. Iya. Total bulune. Iya. Belum. Murah lah. Karo pen ngumpul. Pilih kayak temen ya. Bilang-bilang ya. Oh, ya katanya sikil ya. Anu anak tai ini bisa korti. Orang gitu. Anu nyokot sikil.